Hejamara RD block bai khopjak twisamung kwrwi ADC village amchaini Koja kamini lukurok nwngjagwi twini biyalo kwlai belai jwngjalo kwlaijak. Tabuk satung chiring chiring tungmani somoi. Oboni bisingo nwngjagwi twi manthokya, aboni bagwi belai kheno jwngjalo o Goja kamini takhuk bukhukrok. Hapangno wai kwbangma saphano borokno rwjakliya tabuk jora swkak jora twi. Nwngjaknai twini sepsap, water supply tei ringkuarok khurwi tabuk phano rwjakya kho. Oboni bagwino amchaini khoroksa bukhuk Tinkle Debbarma bo haste hapangno koikha. Dakti daktino borokno nwngjaknai twi tei ringkuani sepsap dakti daktino supungwi rwkhe belaino hamkuknai hinwi. Bwswk bisi romwi norok wngtha hai khe ringkuani twi nwnglai tong? Balokha 10-12 bosor wngkha na. Twi hai khe nungwi tongmani twi kwrwi. Twini bagwi biyal tukunani bo biyal, nungnani bo biyal. Tak tei twi rok ranjak, obono se thumwi ma nunglai, lota rok bo thumwi ma nunglai, chini twini bagwi belai biyal. Bwswk family rok khai tong o kami rogo? Bango. 15 rok na. 15 family rok khai ta? 15 family rok. To or mang na nwng? Oro mang no khai. Twi. Jonthai, jonthai khe rok bagwi ma khulai ta. Oh, twi rani thang ta? Twi rani thango. Oh. Bo ponchayat ni bising khopjago bo? Twisamung kwrwi. Twisamung kwrwi. Noni o kamini mung? Gojo kami. Block khe? Hejamara. Haste hapangno tamo kwchana muchung? Abono sana muchungo twi rokni bagwi ko biyal ba twi rok kisa chwngno sweater khai rinani bagwi ta koi ta kisa. Oh. Belai kosto khe ma tongle tukunani bo kosto, twi nungnani bo kosto. Bui choro kaisa kaisa yakung phan se sugla. Chwng khoro se tukui ma tongo. Aswk bosor bosor hai khe mang ma lai kha. Aboni ko ta aswk jora rok phano kisa kuwa rok phano iko twi rok kaham ma nungna muchungo ta. Nini mung? Tinkle Debbarma.